Witajcie na moim kanale Świat Hani. Dzisiaj otworzę LOL Hair Goals. To może zabierzemy się do otwierania. O, widzę, że już mam taką fajną podstawę jakby. Teraz będzie szkiełko takie. Zobaczcie. Mamy tutaj rebus i naklejki. Tutaj mamy szkiełko i instrukcję. Okej, tutaj położę. Może najpierw tutaj mamy jakąś saszetkę. I mamy taki uchwyt. I mamy, żeby laleczka mogła stać. To teraz otworzymy tutaj. Okej. To najpierw otworzymy te niespodzianki. Mamy taką śliczną, żółtą sukienkę. Ja chyba myślę, że będę mieć taką księżniczkę, co właśnie chciałam ją mieć. Tak, ją chyba będę mieć. Ale fajnie. Okej, otwieramy. Sukienka. Ale ona ma śliczne pantofelki. Okej, jeszcze otwieramy niespodzianka. Promise Princess. Okej, taka o. To teraz otworzymy. Wow, ale ładna. Z włosami. Liczna po prostu. Bardzo ładna jest. Możecie sobie zobaczyć, kto ma takie ładne włosy. To może ją ubierzemy już. Albo za chwilę ją ubierzemy. Będzie leżeć. Ale zimne to wszystko jest. O, ale ładną ma butelkę, taką trochę do księżniczki, taką otwarte już. Taka butelka. Dobra, to teraz kolejne. Tutaj będzie grzebyk. Tak, i on jest taki ładny, żółciutki. Dobra, to jeszcze ubierzemy ją. Okej. I buciki. Zobaczcie, jaka jest śliczna. To podsumowując, bardzo mi się podoba. Było tu 15 niespodzianek, więc pa do następnego odcinka.